Azul, Iqbayliyen, anda ma tellam. Azul, wid icedhan ṣṣut iɣeẓran. Azul i wid icedhan ṣṣut tkerkert n wasif. Donc, dinna d tikerkert. Dagi, ṣṣut-nni iɣeẓran. Iɣeẓran-nneɣ akk di tmurt-nneɣ, d Ǧerǧer i d-yettruḥu kullec, bien sûr. Aṭas, aṭas iɣeẓran, aṭas n tmedwa i nesɛa. Bɣiɣ kan ad ken-id-smektiɣ akk ciṭuḥ, surtout gad yellan di tmurt n lɣerba. Ad ken-id-blisiɣ akk ciṭuḥ, ad ken-id-rreɣ ciṭuḥ ar lpasi. Asmi tellam akk meẓẓiyit, tettruḥum ar tmedwa. Ama d ugad izedɣen deg uzaɣar, rrif n wasif, ama d ugad izedɣen deg idurar, tesɛam akk timedwa, tesɛam akka, tsellem akk i iɣeẓran di ccetwa mi ara leḥḥun. Donc, bɣiɣ kan ad ken-id-smektiɣ ciṭuḥ. Je trouve ça romantique aussi. C'est un plaisir d'entendre le bruit-agi. D ṣṣut i ɣ-d-yettarran nekkni d Iqbayliyen, i ɣ-d-yesmektayen tamurt taqbaylit. Ɣas akka tura nuɣal neɛmer s les bâtiments, tettruḥu ciṭuḥ la Kabylie, xas akka ttaččaren-tt d abiṭun, ula d les bâtiments ttɛemmren-tt-id s iɛerbuben. Lameɛna, cukkteɣ annect-agi ur ɣ-ittruḥ ara, ur ɣ-ittruḥ ara, axaṭer mazal aṭas, aṭas n Iqbayliyen, anda bɣun ilin, akken bɣun ttɛicin di tmurt taberranit, mazal ḥemmlen ttjur, mazal ḥemmlen leḥcic, mazal ḥemmlen rriḥa n tmurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit d acu-tt? Tamurt taqbaylit, akka wen-d-nniɣ, d leḥcic, d ttjur, d asif-nni nesɛa, d iɣeẓran, d lmal, d akk ayen yeɛnan, ayen icudden ar wakal. D tagi i d taqbaylit. Ɣas akka, aṭas i yellan dagi, walaɣ-ten, gerrzen, sɛan iṣurdiyen, ttɛicin, akken yenna Rebbi d lḥeqq, ttɛicin, bien sûr, chacun, kul yiwen yettɛici ɛla ḥsab n wul-is, xaṭer yella yiwen ul-is yedyaq, anda yebɣu yili, xas yesɛa littseɛ deg uxxam-is, mais toujours yedyaq, ur yettaf ara iman-is. Yella wayeḍ, ad tafeḍ ul-is yewseɛ, anda yebɣu yili, ayen akken yella, ad tafeḍ yettaḍsa, ad tafeḍ yennecraḥ. Donc, nekkini, ass-agi, bɣiɣ ad kemmleɣ kan live-inu ɣef yiḍelli. Ah, tiens, en fait, abonnez-vous à ma page, Aberkan Ḥmed Officiel. Abonnez-vous à ma page. Ad yili un live spécial. Vraiment, ad wen-d-iniɣ spécial. Ur tettendemmayem ara. Donc, ad yili live sur ma page YouTube. Sur ma page YouTube, c'est la première fois de ma vie i yi-fetḥen, ɛṭit ṣṣaḥa, ɛṭit ṣṣaḥa i Iqbayliyen ɛzizen, iḥurriyen, i yi-fetḥen la page YouTube, bac akkenni ad sseɣlin win akken i yettakren les pages-nni. Acḥal iberdan i wen-d-nniɣ, signalit-tt, signalit, anda tufam Aberkan Ḥmed neɣ Ḥmed Aberkan, signalit Rebbi-ines. Mais tagi, c'est ma page officielle, qqareɣ-as Aberkan Ḥmed Officiel. Voilà. Semmaɣ-as Aberkan Ḥmed Officiel. Fkiɣ akk les renseignements-inu, la date de naissance, l'adresse-iw, fkiɣ kulci YouTube, bac akkenni azekka, puisque c'est akkagi tewweḍ la procédure judiciaire ɣef winna, nuda-d, nufa-d les mails-ines, nufa-d kullec. Tura, on va essayer ad n-récupérer ma yella duru i yewwi, ad tt-id-fkeɣ i tmurt taqbaylit, ad tt-fkeɣ la caisse de Mac, avec plaisir. Bien sûr, ad kkseɣ ciṭuḥ i nekkini, ad kkseɣ i win ixedmen ttawil, ayen i d-yeggran, ayen i d-yeqqimen ad t-fkeɣ i le Mac. Ma llant 1000 euros, ad kkseɣ nekkini 100 euros, ad s-fkeɣ 200 euros i wagi ifetḥen la page, Wa ayen i d-yeggran ad t-fkeɣ i la caisse n le MAK. Wagi c'est promis. Meḥsub ma nniɣ-t-id, mačči am widak akkenni i d-ijemɛen iṣurdiyen, ttakren-ten. Jemɛen-d iṣurdiyen irgazen, ttakren-ten anda ttawin-ten nutni, sans donner suite. Nekkini mačči n widak. Nekkini ma jemɛeɣ duru, yerna s leɛtab-iw, mačči, ur d-jemɛeɣ ara duru, ur ttekkseɣ ara i lǧiban n lɣaci. D YouTube, d YouTube ma ixelleṣ-iyi, YouTube, diɣen takit, je vous promets, ayen ara d-ikecmen, ad t-ferqeɣ nekk d le MAK, d la caisse n le MAK. Le MAK yeẓra belli tqeddec i teqbaylit, wa ad t-ferqeɣ d win i ifetḥen la page-agi, aḥuddu aḥunnu fell-as. Xaṭer dayen, neɛya i ccḍeḥ. Donc la page officielle-inu, c'est Aberkan Ḥmed officiel, ad tt-tafem. Han xedmeɣ-d même une vidéo-inu, ass-agi tkumaṣi. Donc abonnez-vous s waṭas. Abonnez-vous s waṭas, axaṭer ad yili un live spécial, un live très intéressant, anda ara teslem aṭas n tidet qerriḥen, aṭas n tidet qerriḥen n tmurt taqbaylit, aṭas n wayen akkenni i tebɣam ad d-tinim, tkukram, parce que dinna vous êtes sous l'autorité, sous un pouvoir dictateur. Nekkni aql-aɣ nesɛa ciṭuḥ n ttawil, nesɛa ciṭuḥ la liberté, nezmer ad t-id-nini. Aṭas diɣen takit lɛibad i yellan di taddart, c'est des indicateurs, justement, s wannect-agi ara nkumaṣi 2021, ad d-nettader akk kul taddart, nom, prénom, les indicateurs n wayen yexdem. Ad d-nader isem-is, ad d-nader tafamilt-is, wa ad d-nini d acu yexdem, anwa i yezzenz, melmi i iruḥ ar lkumisarya, melmi i iruḥ ar iǧadarmiyen, ixeddem d iǧadarmiyen neɣ ixeddem d ipulisen, ad nexdem diɣ ugaden yettṣabuṭin taddart, syax lǧameɛ, yettṣabuṭin taddart, ttfinansin, ttaken iṣurdiyen même, bac akkenni ad xellṣen ccix lǧameɛ, bac akkenni lɣaci ur ttakin ara, parce que nutni, quelque part, sɛan lfayda. Sɛan lfayda s wacu? S usqizzeb uɛerbub, s usqizzeb uǧadarmi, s usqizzeb upulis. Donc, ay atmaten, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk kunwi i ɣ-d-ittabaɛen. Ad nkumaṣi 2021 s usexbibeḍ n kra n Iqbayliyen. Mačči d nekk ara ken-ixellṣen, ddeɛwessu n teqbaylit ara ɣ-d-isneṭqen, ddeɛwessu n teqbaylit i yi-d-yennan, il est temps de réagir. 2021-agi, nniɣ-awen-id ad s-nkumaṣi, kul taddart yesɛa les indicateurs, les listes wejdent, nesɛa akk ismawen-nsen, netḥeqqed s waṭas n medden, parce que llant les signatures n yergazen n taddart i d-yestenyan di ɣef ccɣel-agi, mačči d menwalat kan, llan wid i ɣ-d-iceggɛen, lɛibad sɛan aṣurdi, ur ttɛawanen ara taddart, ttaken-ten i iǧadarmiyen, ttaken-ten i ipulisen, cceččayen ipulisen bac ad trefhen deg iɛrar-nwen, ama yesɛa taḥanut mebla lekwaɣeḍ, ama yeznuzu ayen, ama yeznuzu la drogue, ṣṣren-t iǧadarmiyen, s yis i xeṣrent kra n tlawin-nneɣ, s yis netta i xeṣrent, i d-ufan abrid iǧadarmiyen, s nutni i d-ufan abrid iǧadarmiyen, ttruḥun-d ar tudrin-nneɣ s les chars, llan wid même i d-yettruḥun tura en civil, s tkeryas, ttaken rendez-vous i tlawin. Tura, ay atmaten, ay Iqbayliyen, tura ma tebɣam ad nqeɛɛed iman-nneɣ, 2021-agi ur yettili ara am 2020, ur yettili ara am 2019, ur yettili ara am les 2000-agi iɛeddan ar deffir, ur yettili ara am 2001, ur yettili ara am 80, am 90, ur yettili ara. Ilaq ad yili 2021 taqbaylit, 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 teqbayliyin deg Iqbayliyen. 2021 ur yettili ara wayen iɛeddan, ad yili deg Iqbayliyen iḥurriyen, xaṭer llan Iqbayliyen, llan Iqbayliyen. Voilà. Ad d-rnuɣ diɣen takit, ur ntettu ara ugad-agi akk ittjeḥniḍen akk yekkaten ɣef le MAK akk irkelli, wigi diɣen takit ur nettaǧǧa ara. Ad d-rnuɣ ugad-agi diɣen takit yettcehhiden s Muḥemmed, alors que ǧǧan lejdud-nsen, wigi diɣen takit ur nettqil ara, parce que ruḥ ad tcehdeḍ s win i k-iɛeǧben. Ched s Ɛisa, ched s win i k-iɛeǧben, mi laṣel-ik ur ilaq ara ad tettuḍ. Mi wigi ttdifundin l'islam uqbel ad idifandi yemma-s, uqbel ad idifandi tameslayt-is. D annect-agi i d aɣbel-iw nekkini. Wagi akk i iqerriḥen. Xaṭer ma as-tiniḍ Amek? La carte d'identité-inek s taɛrabt, apaspuṛ-ik s taɛrabt, daftar lɛaili s taɛrabt, l'extrait de naissance-inek s taɛrabt, casier judiciaire-inek s taɛrabt, certificat de nationalité-inek s taɛrabt. Ça veut dire quoi? Ça veut dire tu es étranger. Keččini d aberrani, wi tt-ilan tmurt-agi d tamurt taqbaylit, ur teqqareḍ nekkini, xas s taɛrabt, parce que lluɣat Allah. Ṣafi tmeslayt-ik anda ara tt-terreḍ, teɣbiḍ-tt. Ṣafi tenɣiḍ iman-ik s ufus-ik, termleḍ iman-ik s ufus-ik. Donc ay atmaten, ay Iqbayliyen, neɛya, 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 2021, neɛya. Nekkini, deg wasmi d-cfiɣ, ala jamais, jamais ferḥeɣ, jamais rebḥeɣ di tmurt-iw. Qedceɣ, xedmeɣ, neggzeɣ, ɣliɣ, kkreɣ. Mais kif kif, ttiliɣ toujours dans la même ligne parce que adabu afuḥan azzayri yerra-yi à genoux. Yerra-yaɣ akk à genoux, yerra tamurt taqbaylit à genoux. Nekkini ur d-luleɣ ara bac ad bnuɣ ixxamen, ad d-ǧǧeɣ i warraw-iw, ala. Luleɣ-d bac ad bnuɣ axxam i nekk, umbeɛd mmi ad ibnu i netta, u yerna tzemreḍ ur tbennuḍ ara akka, ttwali tmura-agi, ad iruḥ ad yekru alamma yemmut, après, umbeɛd, après, l'État tettɛawan, ma ur txeddmeḍ ara, xas tekriḍ ur tesɛiḍ idrimen, nettat ad k-ixellṣen. Anda akka llan iṣurdiyen-agi, s wacu i ɣ-ttxelliṣen, ttakren-ten nutni. Ṣafi, autant, autant nous dégager de ce pays d'Algérie. L'Algérie-agi, ilaq ad nekkes iman-nneɣ deg-s. Ilaq ad nesɛu nekkni tamurt, s wacu ad nesɛu tamurt? Ilaq ad nesɛu tamurt laïque. Ad nesɛu tamurt démocratique. Ad nesɛu tamurt, le pays des Kabyles. Akken i k-yeqqar De Gaulle. Le pays des Kabyles. Ad nesɛu le pays des Kabyles. Le pays des Kabyles, mazal-aɣ ad nhedder ɣef tmeṭṭut tetteffeɣ d wergaz neɣ ur tetteffeɣ ara, mazal-aɣ ara nḥebbes tameṭṭut, mazal-aɣ ara nhedder, mazal-aɣ i lehdur n tmeṭṭut. Lislam, d ayagi i yellan daxel-is, daxel tektabt-is. Nekkini lislam, lislam-agi ad t-kkseɣ deg uqerruy-iw bac ur heddreɣ ara kan ɣef tmeṭṭut. Ad hedreɣ ɣef l'avenir-inu, ad hedreɣ ɣef uzekka, ad hedreɣ ɣef warraw-iw, ɣef warraw n warraw-iw, ad hedreɣ d amek ara truḥ tmurt-iw, amek ara d-teggri tmurt-iw. Donc, ilaq ad neẓret ayen i ɣ-issuɛden. Mačči d ayen i ten-issuɛden nutni, neɣ, axaṭer tura aṭas n Yeqbayliyen. Aṭas n Yeqbayliyen i ttwaliɣ, d akka ad d-terreḍ taqcict, ad tesɛu aḥbib neɣ ad tesɛu ameddakel, netta xas ad yesɛu, mi weltma-s xaṭi, neɣ weltma-s ad teffeɣ. Sliɣ-as i yiwen yenna-d awal ackit, aqjun ma teqqneḍ, ma teqqneḍ, akka, d aqjun, mi ara t-tessufɣeḍ ad yečč akk taddart. Taqcict, ma tebɣiḍ ad tt-terreḍ d taqjunt, ad tt-teqqneḍ deg uxxam, mi ara teffeɣ, mi d-tewwi lbak à l'université, ad tečč akk, ad tečč akk lɛamma. D taɣaṭ, ad tuɣal d taɣaṭ-nni irrajin. Donc, a gma ur tt-tteqqneɣ ara. Ad tesɛu la liberté, ad tt-éduquiɣ. Ad s-fkeɣ l'éducation iṣeḥḥan. Wa ad ḥarbeɣ fell-as. Je vais la protéger. Mačči d aqnaɛ ad tt-qqneɣ am lmal. N'importe qui ad teqqneḍ, ara tjemɛeḍ daxel n uxxam, mi ara s-tserrḥeḍ, ad ikmaṣ ad ittneggiz. D lɛebd. Nekkini, lukan asmi sɛeddaɣ lḥebs, asmi d-ffɣeɣ, ffɣeɣ-d ubrid Tizi Uzzu, ttneggizeɣ. Ttneggizeɣ. Ma teqqneḍ yiwen, mi ara d-iffeɣ ad ineggez. Iɛreq-iyi ansi ara kmaṣiɣ. C'est comme si ssneɣ kullec, mi ur ẓriɣ ara anda ara bduɣ. Daɣen d akken i nekkni, tameṭṭut-nneɣ ay atmaten, ḥader ad tettum belli d tameṭṭut i ɣ-iḥekmen, d tameṭṭut qui mène le troupeau, d tameṭṭut i ɣ-ixedmen akk lewqam di ddunit-nneɣ. D iciwi n tmeṭṭut i yettjemɛen iṣurdiyen n yergazen zik. D tameṭṭut i iferrun s umendil ma teḍqer lqaɛa. Ass-agi, tebɛem lislam, anda ken-ittkellix, terram yess-nwen ar daxel n uxxam bac akken ad ffɣent i ubrid. D kunwi i tt-yerran ad ffɣent i ubrid. Terram-tt d lmal, terram-tt d aɣyul, teqqnem-tt, terram-tt d taqjunt, d aqjun, teqqnem-tt daxel n uxxam. C'est normal mi ara d-teffeɣ ad texdem axeṣṣar. Ula 20000-nni akken i wen-d-nniɣ, ttakeḍ i ccix lǧameɛ bac ad k-d-yedɛu ad ig Rebbi ad trebḥeḍ, ini-as a ccix ad ig Rebbi ur rebḥeɣ akk s taɛrabt-ik, s tneslemt-ik. 20000-agi ma bɣa ad trebḥeḍ, efk-itent i warraw-ik. Efk-itent i yemma-k, efk-itent i yelli-k, ad tt-id-tekkseḍ deg yir abrid. Ay Iqbayliyen, l'islam jamais yefka-d duru i tmurt taqbaylit, ḥaca ayen yewwi deg iṣurdiyen. Ufiɣ-d dagi les églises, le Secours populaire, Coluche, akk ugad iqeddcen, ḥaca ara ayen ad d-fken i medden. Xas ad jemɛen s yihin, ad t-fken sya. Nekni, ayen i jemɛen akk, ur neẓri ara anda yettruḥu. Kul ayɣer, amek alarmi ssawḍen bennun leǧwameɛ s imelyaṛen? D iṣurdiyen-nwen akk widak. Ur ad tjemɛem i taddart, ad tjemɛem i tudrin. Iṣurdiyen-nwen kunwi, ad ten-tettakem i yiɛerbuben, ad trefhem yis, ad ttruḥun alamma d l'Arabie Saoudite. Ah, aha, nwala-ten l'Arabie Saoudite dagi. Aneggaru, 52e étage de la Tour Eiffel est acheté par un Arabe. 43e étage de la Tour Eiffel, de la Tour Montparnasse, pardon, il a été acheté par un Arabe. Troisième étage de Tour Eiffel de Paris, il a été acheté par un Arabe. Le Condor, le plus grand hôtel de Paris, il est acheté par un Arabe. Ansa ttruḥun akk iṣurdiyen-agi? D kunwi i sen-yettaken, d idrimen n l'Afrique du Nord, d idrimen n Iqbayliyen. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, il est temps ad takim, ad tjemɛem lǧib-nwen i warraw-nwen. Lǧib-ik ur t-ttcarak ara d lǧameɛ. Lǧib-ik jmeɛ-it i kečč. Yenna-yak-d ay Ṛebbi ad trebḥeḍ, ini-as awer rebḥeɣ. Depuis 62 ar ass-a, ini-as iɛum a ccix. Ini-as aql-i deg wasmi d-luleɣ, tacekkart n ṛṛmel, tacekkart n ssiman, talkumca n ṛṛmel rrif n wexxam, yegguma ad yali wexxam. Ini-as a ccix, depuis 62 i d-teqqareḍ, neɣ lqern u nnefs i d-teqqareḍ ay Ṛebbi ad trebḥeḍ, ini-as yugi ad d-iban fell-i rrbeḥ-agi. Alors c'est bon, tu mets une croix a gma. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥennu fell-awen. Timlilit yid-wen à la page officielle. Abonnez-vous à Berkan Ahmed Officiel, la page YouTube Aberkan Ahmed Officiel. Abonnez-vous. Ara wen-qqareɣ, Lḥmed Aberkan, ḥaca ayen yelhan ara wen-d-yawi. Donc abonnez-vous, timlilit yid-wen à la page-agi pour un live exceptionnel, anda akkenni ur tezmirem ara ad d-tinim qqareɣ-t-id nekk, anda akkenni tebɣam ad d-tinim ur tezmirem ara ad t-id-iniɣ nekk. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Donc Aberkan Ahmed Officiel. Ceggɛet-d, ceggɛet-asen Aberkan Ahmed Officiel. Aha, nceggeɛ-awen-id le lien. Tura akka ciṭuḥ ad wen-d-mleɣ même la photo inu i yellan deg winat-nni. Anda nniḍen akk i YouTube, anda tufam Ḥmed Aberkan, neɣ Aberkan, neɣ Aberkan, kkes ddin Ṛebbi, ssinyalit-tt, yeshel usinyali. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.